Cet été, j'ai vu Benjamin Briot monter sur scène pour faire du métal aux historiques. Je me suis dit, merde, putain, voilà, si ça peut servir aussi à faire ce genre de choses, moi aussi je vais faire. Alors moi, par contre, j'ai pas le même âge, donc ça va avec du Brassens. J'ai une petite pensée pour Ben, monter sur scène et hurler avec tout un groupe derrière qui fait la musique, faut le faire, c'est couillu et tout, c'est bien. Mais là, ce que je fais, je crois que c'est encore pire. Ah, je vous avais prévenu, c'est du Brassens. Donc forcément, ça pompe. Dites-moi, où dans quel pays est Flora, la belle romaine, Archipiada Netaï, qui fut sa cousine germaine. Écho parlant qu'embrouillon mène, de sur rivière ou sur étang, qui beauté eut trop plus qu'humaine, mais où sont les neiges d'antan? Qui beauté eut trop plus qu'humaine, mais où sont les neiges d'antan? Second couplet. Où est la très sage Héloïse, pour qui Châtelet fut et puis moine, Pierre Bayard à Saint-Denis, pour son amour eut cette soigne. Semblablement, où est la reine qui commanda que Buridan fut jeté en un sac en Seine, mais où sont les neiges d'antan? Fut jeté en un sac en Seine, mais où sont les neiges d'antan? La reine blanche comme un lys, qui chantoie à voix de sirène, Berthe au grand pied Béatrice Alice, à Rambourg, l'esquitin le mène. Et Jeanne, la bonne Lorraine, quand Gloire brûlèrent à Rouen, où sont-ils, vierges souveraines, mais où sont les neiges d'antan? Où sont-ils, vierges souveraines, mais où sont les neiges d'antan? Après, il y a ce qu'on appelle l'envoi, qui clôture le poème. Prince d'enquérir de semaine, où est le son et de 7 ans, que ce refrain ne vous remène, mais où sont les neiges d'antan? Que ce refrain ne vous remène, mais où sont les neiges d'antan? Quand les musiciens ils disent qu'ils kiffent, je comprends. Ah, une autre. J'avais prévu de vous en faire une autre. En fait, cette chanson, c'est donc un texte de François Villon. Brassens, il n'a pas fait des tas d'adaptations de textes qui ne soient pas de lui. En général, il préférait plutôt travailler ses propres textes. Il l'a fait à quelques exemples, notamment il y a Le Petit Cheval Blanc. Je ne sais pas si vous connaissez Le Petit Cheval Blanc. Ça vous parle encore aujourd'hui ou pas? C'était un petit cheval blanc. C'est un truc qu'on a, enfin, en tout cas de la génération, on vous en a parlé à l'école. C'est un cheval qui en chie grave dans un pays où il fait tout le temps mauvais. Ça vous parle? Et puis il crève comme un con parce qu'il se prend un éclair dans la gueule. C'est les trucs qu'on racontait aux enfants dans les années 50. Ça a formé toute une génération. Je ne sais pas trop quoi. Je pense d'ailleurs qu'il doit y avoir forcément un message quelque part dans cette histoire de cheval blanc. C'est peut-être, je sais pas, une parabole sur la classe laborieuse. Ou alors sinon c'est juste du spécisme, je sais pas. Ouais, pauvre cheval. Je la chante à mon gamin, ça traumatise. L'autre, il y a une autre chanson, enfin il y a une autre chanson de Brassens, qui est aussi l'adaptation d'un poème. Alors, il n'a pas fait avec des petits, hein, Brassens, quand il a pris des textes qui n'étaient pas de lui. François Villon, donc voilà, les premiers poètes de langue française, un mec qui a vraiment marqué pour les siècles à venir. Et puis, il a choisi aussi d'adapter Aragon. Et là aussi, Aragon, c'est pas rien, quoi. C'est quand même, au niveau du texte,
chapeau, je ne sais pas si vous connaissez la poésie d'Aragon, ça a été adapté d'ailleurs aussi en chanson par des tas d'autres gens, notamment par Léo Ferré, qui a beaucoup adapté Aragon. Et c'est très très beau, c'est très très beau. Rien n'est jamais acquis à l'homme, ni sa force, ni sa faiblesse, ni son cœur. Et quand il croit ouvrir ses bras, son ombre est celle d'une croix. Et quand il veut serrer son bonheur, il le broie. Sa vie est un étrange et douloureux divorce. Il n'y a pas d'amour heureux. Ouais, c'est pas top à la déconne. En même temps, c'est bizarre, mais beaucoup de gens qui, comme Aragon, ont fait la Première Guerre mondiale, ils se sont retrouvés dans les tranchées. C'est un truc, ça les suit un peu quand même. Voilà, ça a tendance un peu à plomber ce qu'ils produisent par la suite. Je sais pas pourquoi. Bon, en même temps, c'est sûr que le jouer comme ça aide pas. Alors peut-être que ça peut être, on peut le rendre peut-être un peu plus gypsy. Mon bel amour, mon cher amour, ma déchirure, je te porte dans moi comme un oiseau blessé. Cela sans savoir nous regarde passer, répétant après moi ces mots que j'ai tressés et qui pour tes grands yeux aussitôt moururent. Parce que ça déroule tout seul, donc des fois ça va. Il n'y a pas d'amour heureux. Le temps d'apprendre à vivre, il est déjà trop tard. Que pleurent dans la nuit nos cœurs unissants. Ce qu'il faut le regret pour payer un frisson. Ce qu'il faut de malheur pour la moindre chanson. Ce qu'il faut de sanglots pour un air de guitare. Il n'y a pas d'amour heureux. Voilà donc, c'était la partie concert. Merci, salut. Une autre, quand même. On reste sur le Brassens. Ouais. Allez. Le gorille. Ah, le gorille. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour qui me fut donné sur terre, je le dois au mauvais temps, je le dois à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage, par un soir de novembre, à cheval sur les toits, un vrai tonnerre de Brest avec des cris putois. Allumer ses feux d'artifice, bondissant de sa couche en costume de nuit, ma voisine affolée vint cogner à mon nuit, en réclamant mes bons offices. Je suis seul et j'ai peur, ouvrez-moi par pitié, mon époux vient de partir faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contre un coucher dehors quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant. Vous le connaissez pas? Si. D'une maison de paratonnerre. Alors n'hésitez pas à chanter avec moi. En bénissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste. Toi qui sèmes les paratonnerres à foison, que n'en as-tu planté? Et c'est encore trop rapide sur ta propre maison. Erreur on ne peut plus funeste. Et quand Jupiter alla se faire entendre ailleurs, la belle ayant enfin conjuré sa frayeur et recouvré tout son courage, rentra dans ses foyers faire sécher son mari, en donnant rendez-vous les jours d'intempéries.
Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux. J'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nues, à guetter les stratus, à lorgner les nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Eh ouais. Son bonhomme de mari avait tant fait l'affaire, tant vendu ce soir-là de petits bouts de fer, qu'il était devenu millionnaire et l'avait emmené vers les cieux toujours bleus des pays imbéciles où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse que ma complainte aille tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps auquel on a tenu tête ensemble, lui conter qu'un certain coup de foudre assassin dans le mille de mon cœur a laissé le dessin d'une petite fleur qui lui ressemble.